Magiginya tamaka to an extent of gukoma na atumia ene. Na ti gukoma tu in their matrimonial bed. Utaka mwana karaina ka jenire. Kara thakirio ni mutumia Paulo wa jenire. Aramwira ati ithe wa Ciruri nyonaga kwendete biu na ndahithaga. No akirikia kumagara no ambiye guthakia nderu na githuri na ndi mundu. Tugathie ukaririga ithe wa Ciru. You see the matrimonial bed. Mwanake wa wira. Mundu wa wira. Na niguo kurekwo. Angiona ndeiwa marathambia kwa nja ya mkokoteni mena market. Ndio marathambia. Izi ndeto ndio. Ateleishoka. Niko hitha. Niko kona ucio ngithambia ri ni mundu ukunyotora. Nyota wake. Your husband is able to do that.